Merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün size BANDİCAM'de nasıl sesli video çekileceğini göstereceğim. Çok kolay, yani çok basit arkadaşlar. Önce şuradan genel video, görüntü çıktı ve bilgi var. Buradan videoya gireceğiz arkadaşlar. Şurada video yazıyor. Ona basacağız. Şuradan ayarlara gireceğiz. Ben göstermedim, pardon. Şuradan ayarlara gireceğiz. Sakın ha, şu format yazıyor. Şuradan ayarlara gelmeyin. Bu ayarlar yanlış ayarlar. Bunlara dokunmayın, yani format ayarları diye üstünde yazar. Siz kayıt ayarlarına gireceksiniz. Çok basit arkadaşlar. Şurada ses işareti var arkadaşlar. Ona basacaksınız. Ses kaydı var şurada. O zaten otomatik tik işareti olacak. Kayıt sırasında ses kaydı basacaksınız. Birinci aygıta mikrofon, kendi mikrofonunuzu koyacaksınız. Hoparlörle Windows 8 WhatsApp değil, yani Windows 8.1 benim şeyim, Windows 8'in kendisi ise. İkinci aygıta ben Windows 8'in sesini koyuyorum. O size kalmış bir şey. Sonra şurada iki ses kaynağını karıştırma dediğimizde olay bitiyor arkadaşlar. Yani çok basit, gördüğünüz gibi. Tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.